hahom in ati. Tun keiman hung chang katin, la chang katin, tun nei mi go khat gam gu ta le. Ama chu koi cha ham ti, hung hol ngal ding. Koi cha ham ti, ama chu koi pa ham, koi nu ham ti, na te se jong le, ama chu koi cha ham. Ipa to pa thil hung gu jong le, ama chu koi pa ham, koi pu ham ti, na koi cha ham ti. Anu ama anei pu chu kihol ahi. Hijeh chun Christa jal a gou ihi jeh uva chu, i gou chu, gou kiti, i ga het thei diu va. Chapang ho aneo ho chu. Chapang ho aneo pen ho a dinga, ga het thei dinga chu. Nanga dinga na thil manlu pen nang het thei dinga chu na marble ham. Ahilou na kichepna ham khat chu, nanga dinga alu pen a na gel. Hiche tabang banga chu Pakai a kona gou ihi uvin ahi. Chate sese hi, gou ihi jeh u chun. Nu le pa kiti, nu le pa gou hilou. Tuin ka chate pasal, tuin cha pasal nga kanei. Ka chate sese khu kei gou ahi. Pathen in gou eichinsah. Aman gou eihung pe a kei eichinsah a vekol dinga. Malon khat saipi khat nei hen lang, adai khat ti ham, aching ding khat agoi tabang banga khu, Pathen in kei ngansi. Hiche chapang ho se hin avetkol ding ahi. Tulai, miching mithem ho chun, chapang hi tampi pi cha le nao neilou ding tin thum ham anei te la kisubon ji ve. Ahile, i Bible chun asei nei. Pen chate hi Pakai a kona gou ahi. Naobu sunga pengou hung kipa man ahi. Na chate soh, Pathen phattheiboh chang intin, na dokhang bu kong kimvel a hi olive thing nga bang ding. Ati, phattheibohna hi chu. Eiho phattheibohna kiti hi sum le pai sanga lamkai hinte ti vang ngai sai lou. Abraham jeng jong chu chapa khat ateh nunga apeh a hiche chun. Chunga ahsisa jat, noiya mial jat, ahil khop dinga phatthei aboh. Phattheibohna gou, Pathen in eichinsah ho hi. Tua hi, i ga ve nai le thalou. Aum jing in eiho kho hi ve nai le, chapang khangdong um ho hi ve nai le, numei vang hi, i lhasam thei un. Ai na ko to de chu thom de hi, na hung lut ding tam de hi. I ve nai le, ai, um chel chu leng kibol ding hi. Che phattheibohna, ga hi, gou. Pathen gou. Hijeh chun gou ihinau hi, tu jingkah hin, geldoh u hinam ti hi. Neocha chon i geldoh u ngai ahi, gou chin ding. Mi khat chu, Pathen in agou umna chu, alunga avi. Na mihem in jong, i Bible a vin, na gou umna chu nalung jong um ding ahi ti. Pathen jong agou umna chu alung um ding ahi. Pathen gou ihi kha lou a le insung phattheibohna chu insung vaipoh lou ding. Na chaten Pathen het lou a, ahile, na insunga chu phattheibohna lut lou ding ti. Ti tau te tu ding ka he. I chate ho hin Pathen ahet lou a, Pathen abel lou a, Pathen alungsun lou a, khamna thei a acha lou a, neh lou neh ma neh lou a, umdan dih lou a, aum uva ahile, insunga chu phattheibohna lut lou ding ahi. Ipi jeh a, tia ahile, na gou umna chu nalung jong um ding ahi, ti insung ding. Hijeh chun Pathen gou ihi jeh u chun, Pathen gou ho sese chu ama abang uva, anung kon tauva ahile, agou umna chu alung um ta hi hen lang hile phattheibohna chu lut talou ding ahi. Hijeh chun chate hi Pathen toh inu ipa kihoubatna, Pathen toh, inute kihuijopna chu chate ihi uvin ahi, a line chu. Hijeh chun Bible in, numei chu acha hin vanga sohcha ding ahi. Numei chu acha hin vanga sohcha ding, acha neilou vang chu thi ding ahi vang ti kiti lou. Acha hin vanga sohcha ding ahi, ati hu ipi jeh ham tia ahile, numei sunga kon chun Jesu chu ahung kisemdoh tan. Hijeh chun vannoi muthim lah chu ahung salvah tan ahile, hiche chapang chu ahung seilen, ahung seilen in, vannoi a mihem jouse huhhingnan Jesu Christa chu ahung pang tan ahi. Hijeh chun Jesu chun, hiche chapang chu Jesu chu mihem a ahung um jeh chun, Pathen toh ama kihuijopna chu a line a um dan ahile, Pathen in ahung veng in, phatthei ahung boh in a insung, achena ding chan uva tin ahin, anu apa jong. Ahin, ache, Egypt gam lang a jampi in hita chun, kiguijot dan, hiche chapang a kon chun aum in ahi. Tuni nikho hin, nangho chapang hon, khangdong ho hin, Pathen nanungsun khah uva, Pakai nanungsun khah uva, Pathen lampi najui talou uva ahile, Pathen gou nahin nau chu mang tan tin. Eden hon a Jesu, Pathen toh akiguijot nau, neh lou ding aneh ta jeh chun, atan tan ahile. Pathen in nidang a aumna chet chet a hung a atan, tia. Neh ding ahung pe a, ahilou le ahung kihoupi jina pa chu, line chu um talou. Hijeh chun ahung tan nilhah langin, Adam, Adam, hoiya naum hitam tia ahol ta. Agui aum talou jeh chun ahol tan ahi. Aumna chu ahi.